First off, Sean had never played a villain, and I found this unbelievable. I was like, you are too pretty to trust, you must have played villains. But he said, no, they put me on the earnest guy track. So he was very happy and scared. Donc Sean n'avait jamais joué un méchant, ce qu'il ne pouvait pas croire, parce qu'il dit t'es trop jolie, automatiquement on peut pas te faire confiance. En gros il a dit non, on me fait toujours jouer le type honnête, et donc il était très heureux de pouvoir jouer un méchant. And it's true, all of my friends are in color, and some colors were very beautiful. Many were very jarring, and the way to get rid of them was to shoot in black and white, but mostly I shot it that way because I wanted to get this older feeling of films from the 40s or the 60s, the darker comedies, where they weren't afraid to be dramatic and even unpleasant, while still being buffoonish, and yet retain a certain elegance, and black and white has all of that. Donc effectivement, tous ces amis sont en couleur. Et c'était très joli, mais il y avait beaucoup de couleurs qui étaient un peu trop flashy, un peu trop fortes, et une façon de s'en débarrasser, c'était de faire du noir et blanc. Surtout, il voulait retrouver une sensation des films plus anciens, des années 40, qui étaient des films qui n'avaient pas peur d'être dramatiques et d'être même parfois sombres, tout en restant légers, parfois des comédies, et qui ont une certaine élégance. Et je trouve que le noir et blanc apportait toutes ces choses-là. There is a turquoise dress in the party scene that you are very happy you missed. Il y a une robe turquoise dans la scène de la soirée. Croyez-le, vous êtes très content de ne pas l'avoir vue en vrai. Oh yeah, that's also false. The actual question. No, it went. When we made the movie, we thought that we would probably be showing it to each other at parties. We did not even know if maybe we put it on the internet. No idea. And so yeah, we got an American distributor and then a distributor out of England that went to all the other territories, and it's very bizarre for me to be here after so long with this thing. I love it. We thought it was a real movie, but we weren't sure anybody else would. But it was not hard. It just and they've been great. Look at this. Donc quand ils l'ont fait, ils se sont dit bon on se le regardera ensemble à la maison de temps en temps. Ils pensaient pas que ça sortirait comme ça, et ça s'est fait, et ils sont très heureux que ça se fasse. Ils s'étaient dit peut-être on le mettra sur internet, et en fait non, c'est sorti. Et les choses se sont faites assez naturellement, et c'est assez incroyable et bizarre pour lui de penser qu'il est là ce soir. Mais voilà, les gens étaient tous très gentils, et voilà, vous êtes là. Apparently there is a intersection between Shakespeare fans and people who wear orange and yellow hats. Donc apparemment il y a un croisement de population entre les gens qui aiment Shakespeare et qui portent des chapeaux qui sont orange et jaune. Comme là.